Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di gaan womi de kai Marlon Hoogdorp, nöö hën gaan lanti buta u hai di wooko a di së u CDS, Communicatiedienst Suriname, di wooko kami aki ta kai a di kabinet u president. Di wooko kami aki de ta solugu u overheid communicatie. A de sikisi liba di de a fesi ta ko, de musu solugu taki taa soni waka möön bunu a di wooko kami a naandë a makandi ku tu tei kami a ondo dikitoo di papa aki musu du di wooko, sö gaan lanti ta piki köndë. Saanan ta tei paati a di gaan kuutu de kai Summit of Americas. Di kuutu aki, da dee hediman u dee köndë di dë a Americas ko a makandi u fan. Di president fu Ameeka köndë nöö a di fosu daka u di kuutu aki nöö a tja ko a fesi taa Ameeka köndë kë wooko a makandi ku dee köndë a di pisiwata aki te kaa Saanan seei sa abi wini a dendutu, sö gaan lanti ta piki köndë. Dee nyunyun prijs u benzine hën da oli di musu go a wagi ku masini, nöö dee prijs dë subi go a liba. Sö bigi u fɔdewooko gaan saba 9 daka u juni nöö dee prijs aki go a liba. Dee prijs u diesel fika te kaa a bi dë, ma di u gasoline nöö di dë go a liba ku 2 kolu ku 5 sensi, de kai ën unleaded. Super unleaded si go a liba. Ma gaan lanti ta subsidieer en, de na ta tei di san de ta kai di government take, sö gaan lanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.